Esimest korda elus tundis Indrek ennast tõesti üksikuna, mahajäätuna ja nagu maailmast eraldatuna, nii pea kui vagunirattad hakkasid põrisema tagudes mingisugust tundmatut takti. Kogu minevik tõmbus millegi pärast Vargamäele kägarasse kokku ja muutus nagu unenäoks, muinasjutuks, peaaegu olematuks. Mis olnud tundus kõik tähtsusetu, mis tulemas nii tähtis ja suur, et tal puudus alles peaaegu igasugune sisu.